Bekkunore juju, mui aja gorong tumi bekkune gom ago, suk ago, mongole ago, aji uji ago, ar ei muhurte toma bibolo julo bimolore se ago. Ecche mui fajlami no gorim. No gottung bujo. Na je ekka gorim. Fajlami munussore judi fajlami no golle bemanan lage do. Onne noi, bemanan lage. To bebaran olode Jogot Guru Buddho, Dhormodiccho Buddho, tumi sino? Ekdom nam kora. Dumudi jesong nam kora ek hodai. Bhogoban babon manye, sin jar je bebar, Bhogoban babona judi tarar upokar oide oi, definitely Bhogoban babibak. Te ecche ami sei Jogot Guru Buddho ba Dhormodiccho Buddho bebanini di ekkan hoda hobong. Actually, mui video bo no banelungon, mui sedokke dhoronor controversy type-or video ekkana hom banebar sang ajkal, because mui olonge manuchunore fajlami gurinei ajebar sang. And ei video bo bananar uddeccho olode hoyekkani jinis bekkani ojom guri no pare. Jemon ami ei sak hele ojom obo, er poredi tomar bhat hele ojom obo. Hintu gacchotta hele, direct judi gacchotta hede oi, ba pattor hede oi, sil hede oi, lo hede oi, ojom obo ni? No obo do. Te hodar moddhe emon ekkani hoyekkani hoda age, je hodagani honna lo para ojom no oide ai. Hoyekkani hoda ojom oi, hoyekkani no oi. Gili no bacche hoda. Je hodagani ajkal ami prai somoy degi trending-ot, Dhormodiccho Bhante nahi Jogot Guru Buddho hon tattun. To ei daning aro hoyekdin age ei arokko video tar viral oye, se video bakke sei tar poredi ami porjalochona guribong. To jai hok, jara jara nahi Dhormodiccho Buddhore ba Bhantere, ei ba Jogot Guru Buddhore tumi shraddha goro, mui tomare hurt guribatte video bo no banangor, bile tare mui nindi guribatte sino no banangor. Mui just ei video bo toma mujunge tuli dhuribar sembe, mor personal opinion tuli dhuribar sembe, so that mane te jini gorer, sini ajole hottoman juktijukto, toma ugure sari dim mui, tumi sin bibechona goccho, ami huddur agi, hudu agi, se bebani ekka tolbij guribong. Accha, sini guribar akkedi video bo sei. Bak suge tebak, dhono horot bajebak, sona horot bajebak, sonar tola bot ke damero bot pebak, ar hang rastro obo, Buddho rastro obo. Sen judi sotto ode oi, hale huluan gur, ar mitte ole huluan duli duli tak. Sadhu bad do. Sadhu, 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 sadhu. Guru, guru, guru. Ar mitte ole duli duli tak. Sotto ole gur. Jure gur. Ar ole dul. Gur, jure gur. Sadhu, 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 sadhu. Gurette, gurette, gurette. Sotto ai. He. Thik age. Dare. Jara jara degor. Sara bisso manuchun. Ecche Bharoto manuj, Bangladesh manuj, Khagrasuri manuj, Malaysia manuj, Dhaka manuj, Chittagong manuj, Australia, Canada, France, German, Italy, Dubai manuchun. 35 bojor somaj song jogot guru Buddhore bhat khabini ta je gyan peye, sotto peye, punyo peye, tomare hille ekko biret hana ekko ashirbad der. Changma hana. Jate Changma hana mejangoi. Haba. Mane te se hanabo hele. Tui paralysis no oba, diabetes no oba, cancer no oba, accident no oba, okal mrittu no oba, orohot oba, omor oba, daat bhangani jebak, samside no obo, hana no obo, ei buro no oba, jebabe age suge theba. Sotto jodi ode oi, huluan duli duli ta. Ar hodan jodi mitte ode oi, no ode oi, huluan guri guri ta. Gur, gur, gur. Sotto ole gur. Sadhu, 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 sadhu. Sela do belok video bo, sela. Te mui hobor pang belok, jara jara nahi tumi more sor, bekkune hoi ekku, dibi ekku, okkur do hamakkai sikku, okkur no sigileyo. Songsar sigonottun dhuri dangor ode ode idu ecchu. Bekkune hobor po, hubun, hubune gom, hubune bojong, hubun bichchot jebar, hubun bichchot no jebar. Oni noi, mui judi honge oi, ei je gacchun, ei je suguri gacchun, Mui judi honge oi suguri gacchuni adi paron. Tumi bichchot jeba. Na, na, tumi more hona suguri gacchuni judi adi paron mui judi honge oi bichchot jeba. No jeba de noi. Ba mui judi honge oi suguri gacchuni prem, priti, doya, maya, bhalobasa goron. Eke oporer proti gaje gaje tara hojpapi goron. Boyer ele edik gurinei baja bacche oi. Mane aja ecche goron. Bichchot jeba. To thik sidikke belok. Hudu agide ami? Hudu agide? To jai hok, mui poille Buddho dhormot ejong. Mor Buddho dhormo somporke settoman gyan nei, mui settoman dibaro no sang. jiddur mui bujung, ja porasona gotte somoy ei dorson torson ekka ekka pocchung, Bap Buddhor history tistory pocchung, jiddur hobor pang Bhogoban Buddhor, se hoda homme. Mui jiddur hobor pang, ama Bhogoban Buddho olode thik ama dokke, normal mo dokke ikko manuj, to dokke ikko manuj, ama dokke ikko normal, honna lobara rokte mangse gora ikko manuj. Te tare ami hitte Buddho hoi? Tare Buddho hoi de, karon te gyan lab gocche de. Porom gyan lab gocche de. Ba dibbo gyan hoi pari, je gyanan emon gyan, je gyanannoi prottekko manujore te dugottun muktir pot togei dide. Bojonganore pelene gomanore hengeri lo jai, sinor prochar gocche de. Ek ekko ostangigo marg, je attobo je marg te hoye, sot chinta, sot bakko, sot dristi, sot kormo. Gautam Siddharthor main uddeccho hi olode? Manuchchunore dugottun mukto gorana. Manuchchun je dugot agon, dugottun mukto gorana. Ar se dukkanor karonan togana. Sini te togeyede. Duk manuj, mane duk hitte oi, dugor karon hi, se dugottun mukti obar pot hi? Ei sini te mainly focus guribar seyede. Ditiyoto, goda manuchchunore hoj pene ingsiganore sej guribar seyede, jate ingsi manujor moddhe no tai para, ingsi no tenei manuchchun eke oporor proti hoj pabi guri theinei tara jinghanigan, mujungedi jinghanigan tara jate suge nije paron para ebong sej jibonot jate jibonan bar bar firi no ejon noi para, ei pittimit bar bar manuchchun firi no ejon noi para, firi no enei mane porinirbanot jei paron noi para, jemon ta te jiyegoi. Karon songsarot elei duk. Bhogoban Buddhor mote, mui jeddur hobor pang. Ekdom scientifically proof. Scientifically proof hoda sin. Buddho honodin no hoi, "Mui Bhogoban." Honodin no hoi Buddho, "Mui Bhogoban, mui jadu montro parong, mui jadu montro darai idikke oi, udikke oi." To tumi nijei babi so na belok. Buddho jettoman, sedok din song, dhyan toposya goronar poredi je porom gyanan te lab gocche, se porom gyanan te amar bekkunotte song gurinei sidi bhabona gurinei bekkunor muktir pot dikke gurinei gora jai, se pottan te tugeye de. Amare di jeye, ami sini use guri no janir. Jemon bhabonar maddhome, bhabonar maddhome ek ekkan amar je heyer, je ek ekkan amar sirai sirai rome rome hudu hi gorer, hudu sotpot gorer, hudu hi, se jinissani onudhabon gorana. Se je technique-ko, mainly se technique-ko do manuchchune ami bujibar no sette. Right? Jinnoi nahi iye oi. To jai hok, sedurot mui no jem, karon mui akke duri hongor tomare, mui nije pale no parong, karon onek kothin, eto soja noi. Te ama ei jogot guru Buddho, mui hobor no pang, homole homole te Buddho oye. Mui jeddur hobor pang, amar ei duniyet, amar ei duniyet Buddho do je agon ene, Buddho mane hi do, geni do one noi. Buddho olode je nahi ekkena geni, jara nahi ei porom gyan lab gocchon, jara motamoti adhyatmik hiju mono bidire manujor mon dele hobor pan, psychology dokke, psychologist-o dokke, right? To Buddho hi seye? Je atto buje marg di, orthat sot chinta, sot kormo, sot bakko, sot dristi, sot songkolpo, ei je ei jinissani, sot monobritti, sidikke dhoronor gurinei total attobo marg, ostangik marg, jigun ami ostosil hoi, right? Sigun Buddho honna lora amare di jeye. Jigun palle nahi amar ek ekkan je hono somossa ho, se somossa amar somadhan ote baddho. Because mui jodi sot chinta goronge oi, that means mui sidi bhabona mor sot. Mor sidi bhabona sot, mane mui honodin na sur gorim, na daget gorim, na manjore ingsi gorim, ingsi ganoi no ebo mor sot. Eporedi sot chinta, sot kormo, ham gorile gom ham gorim, mui sur no gorim, daget no gorim, mui hijani hoi manjore maramari no gorim, sot kormo, right? Sot kormo gurinei mui hem. Sur daget gurinei no hem, gucheye no hem. Te definitely sekke mor sotru honna obak, mor hono don sotru no obak, sekkene bekkune more hoj pebak. To life-an mor sekkene hi or? Dukkan mor homer, right? Eporedi sot songkolpo ja gurim mui, mane iyen gurim golle sot songkolpo mui, mane iyen gurim mane iyen noi je mui iyen gurim, gurim, gurim mane hi? Mui prithibi dhongso gurim, manuchun mari pelem, edikke guri ki sidikke, sidikke songkolpo do mui no gurim. Mui sot songkolpo gurim, are mui emon sot songkolpo gurim, jin nahi je songkolpogan oi mor loge loge manujor unnoyon obo, mor nijor unnoyon obo, dejor unnoyon obo, sidikke dhoronor songkolpo. Right? To eporedi hi hole sot dristi, gom soge sana, right? Tui jare sor gom soge sor, harap soge no sor, ikko mile dele tui sibere, "Ore baba re, Ar do harap noi, dol lage, ar do lub gore para. Mane se word-tun tui use no goror, sot sinte are sibe do mor bon obode. Milebo do thik age, ekka soy age, ekkana tare iyen buji dung. Sidikke dhoronor sinta bhabona ai de. To ek ekkan je Buddhor je nitigani age, bekkani scientifically proved. Scientifically proved honna lafara je niti, sin Buddho di jeye. Amar Bhogoban Buddho amare sini sikka hoi de ami de, Buddho sikka jin hoi, ami sikka amare te sini di jeye. Bani ek ekkan bani amare di jeye. Jini judi ami pale de oi, sale ama jibonot honodin dugo edo noi, honodin ami mono dugoi pedong noi. Mono duk peleyo sinire ami ojom guri paribong. Se ojom guribar shoktir ugure porjonto Buddho amatte onek kiju sinir sikka di jeye. Thik age, se baredi tumi hobor pebe lok, tomare sottoman mui details no hom. Ponchosil agon, ek ekko Ponchosil, suri no gorana, ebare bebisar no gorana, sin do tumi hobor pebe, one noi, eh? Ebare prani hotta no gorana, ei je ini. Thik age to? Sababik, mui judi prani hotta no goronge oi, mui judi sur no goronge oi, mui judi moddo pan no goronge oi, iyen ubor no hange oi, to definitely mo jibonot, mo life-ot ekkana ekkana hi jani hoi. Ekkana ekkana hi? That to definitely mo life-ot onek kiju mane poriborton ebo, mor suk sara duk edo noi. Hintu ami sini no pari. Soyong mui nijei no parong. Je mui settoman senotte mui lecture-o dibar no sem. Buddhor ek ekko niti, ek ekko niti ikkuyo pelebar noi. Senotte scientific Buddhor emon ekkan dhormo, jin nahi logically, logical dhormo jin ami hoi. Buddho honodin te no hoi mui Bhogoban. Te nije honodin dabi no gore de je mui Bhogoban, mui uri parong, mui jadu parong, mui montro parong, mui jadu morle pele pele golle mui jadu montro dara i gorim. Tui dugot poille mui tore mukto gorim. More soron golle obo, mui tore ene bajembi. Sidikke olle to sagor manye dugot poron, ei poron, sei poron, te tarare ene Buddho bajaiye nai. Ekku tumi abar tar niti nei. Definitely niti nei. Nitigun to di jeye de. Nitigun judi mui pale de oi, sokke Buddhoro amar dorkar no poribo. Bhogoban Buddho ene amare baja no lagibo. Amar judi niti onujayi judi soli de oi, hono hissu no lagibo ar amar sekkene. Bhogoban Buddho no hoi more pujo tumi. Bhogoban Buddho no hoi tumi more hono lobra ei dhuppati mombatti jale jale iye goro more. No hoi do, hoye ni, no hoi. To sin amar bicches, mui sinotte mui iye no gorongor, sin bale ami Bhogoban Buddhore batti dide, pujo dide, sinotte amar iye or na, mui sin iye or, karon amar shraddha sin, amar shraddhatte ami sin tare gori. Sin definitely sin mana jai, sin amar gori, ami gori ejir, gori jebong. Ekjon judi manuj gom ode oi, tare definitely ami shraddha guribong, shraddhar through-te ami onek kichu gori pari, gori pari. But se pagedi Bhogoban Buddhor je nitigan age, dhormoganore, ba ama dhormoganore, amar no hom, Bhogoban Buddho do sarbojonin dhormo, bekkunor dhormo. To se dhormoganore bepode use gurinei, se dhormoganore bepode use guri, Bhogoban Buddhor nang use gurinei, nije nije Buddho holana, plus manuchunore ojuktik bhabe, ojuktik bhabe manuchunore bujana ba sikka dan gorana, ini hintu motei mane usit noi mui mone goronge ai. Emon hoito ekdagi tumi thei paro, jara Jogot Guru Buddhore tumi mano belok bonlok, sin toma bebar, tumi more rag joli paro, mui tomattun homa sem, please tumi ekkana hodagan bujibar seyo. Ami hudu agi, hubun bala hubun mondo, ami hom bej hobor pei do, sigun guru noi do. Hono jone judi tomare honde oi, garigane po pudai, tumi biccho jeba, gariye po pudai hole. Ei video bot hi hor? Dhormodiccho bhante. Hi hor tumi hoi sona ekkana belok. Nije babi sona. Dijone edik guri huluganot docche agon. Mui polle se jinissan tomare bujei dung. Dijone huluganot docche agon. Indi ekko age, indi ekko age. Dibe angule hijikkoi, hijikkoi hi gocchon? Hijikkanot je iye engeri guri ekjone di, arekjone edik gurinei di, oni noi? Dijone, dijone dun. Te dijonor touch angulunno hi gotton tara sotto ole gurok, gurok, gurok. Se do jara ijigan dori agon hijikkannot. Tara do icche guri gurok kol angullo juro guri nengeri ekkare lare dile, edik guri dile, se hijikkanot edik guri dile ba edik guri dile, edik guri dile, siyot do automatically ekkare ekkana guri guri. Tara purr guri gurode dekkuni tumi. No dego noi. Scientifically proof bhai. Sinor hi agede siyot? Gurok, gurok, gurok. Ar emon hoda, emon hoda je Buddho rastro obo. Bharot Buddho rastro obo. Bharot judi Buddho rastro oide oi sale gurok. Gurok. Gucchi, tar mane Bharotan Buddho rastro obo. Je Bharodot dukkunu, jiyot nahi Bharodot amar Bhogoban Buddho jonmo oye, se jagagan, se hiyongani pojjonte Goat je jini age sini pojjon hari lodonne. Buddho rastro obode, na oi paribode? Hajalami do sini. Ole do bala hoda. Gucchi. To dega jok, Buddho rastro oi na no oi. Thik age? Duniyet. Mane arokkan hi hotte? Hi hoide? Ei 29 bojor somaj song, 29 bojor somaj song jara nahi Bangladesh-ottun, Bharotottun, Dubai-ottun, Australia-ttun, Thailand-tun, jidukkun, jidu bek goda pittimittun jara jara nahi Jogot Guru Buddhore 29 bojor 6 mas song bhat habiyon, se bhat hanar poredi je te dibbo gyan lab gocche, porom gyan lab gocche, ba orohot lab gocche, ba jin gocche ai. To se gyanor through-te te ashirbad dette, judi ami mejango ugure judi bhat hede oi, sale amar hono rug no obo, bedi no obo, cancer no obo, samsidi no obo, daat no bhangibak, orohot lab guribak, porinirban jebak, aro hodo na hiju. Ar sidikke ole do bekkun ibarot orohot lab guribak, bekkun porinirbanot jebak. Hissu gora no lagibo. Mejangot bhat hele obo. Rug bediyo no lagibo, doctor-o no lagibo. Mui iyot ekkan hoda hong. Ikku somoy ebo. Settoman judi te pare de oi, ikku somoy ebo do, one noi, te jokke somoy ebo, taro do ja lagibo goi ekdin. Mui no hongor, ei muk sumuk bekkune ja lagibo goi. Amaro ja lagibo goi, bekkune jebong goi. Bekkune jebong goi ek somoy. Te jokke osuk obo, mejangot bhat hebo nichcho, te jehetu amare se iyegan der, mejangot bhat hebatte. Mejangot bhat hele ei obo, se obo. Hono rug bedi no obo. Emon ki orohot pojjonto lab guri paribonge ami. Nirbanot jei paribonge. Nirbanot jebonge ami. Mejangot bhat pele. Ettoman upokari mejangan. Sedukkun boigyanik agone pittimit, sedukkun boigyanike se jinissan hobor no pelak, te hobor pelode. Soyong Bhogoban Buddho pojjonto hobor no pai sin, se ghotonagan, sin te Bhogoban Buddho hobor no pai. Mui amogonge se jinissani tumi hengeri bijjojjo belok? Hengeri bijjojjo? Mui judi tomare honge olo jolo bimole hu guri buyo, goda duniyagan digdigi udi. Bijjojje ba? Pajalami. Iyen olode ami bek hiju buji bujai. Mane honebu oti salage iji madat gu sidikke deya oi. Porasona gocche, bek hiju hobore hobor pebai. Emon hoda bijjojjer je hodani tutteni hono logic nei, hono scientifically hono proof nei, hono hicchoi nei di. Sini ami bijjojje jai mori. Uddeccho hi? Orohot lab gottong, porinirban jadong. Are bhai, porinirban judi jebar pane hoi di oi, orohot judi lab guribar pane hoi di oi, sale Bhogoban Buddho, Gautam Siddharth, Bhogoban Buddho je pottan dige jeye, je margon di jeye, je silun di jeye, je nitigani di jeye, sini follow gorona. Ami sini follow guri, sini follow gorile definitely ami jei paribong. Te se pottan degei di jeye do. Babonar maddhome, nijo tananar maddhome, ek ekkan hudu hudu sirai sirai hudu hudu nijore nije tui scan guribe de, nijore nije, nijor ek ekkan hudu piri gorer, hudu hi hudu noi, nijor monanore, nijor attaganore tui jokke sagibi, goda heganore sagi paribi, sin gotte kotor toposya ebong sadhona dorkar age, jin soyong Bhogoban Buddho gurinei te porinirbanot jei pacche. To se nitibo do te sige di jeye, se nitibo do amare di jeye. Ami honna guri de se jinissan? No guri. Ami hitte shortcut. Boide boide. Phu, phone didi. Phone dide orohot jebar sangotte mui. Ba ami sette ai phone didai. Jogot Guru Buddhor asirbattan peinei ami jebar sette. Ar sidikke olode Bhogoban Buddho jogoter sokol prani suki hok hoi ai jeye. Bekkun suki oyon. More hona bekkun suki oyon? No on do. Te do monottun seye de odok. Hintu te odok hole hi obo nahi? No obo. Hitte ami judi nitigun no pali de, senotte obatte jene te niti di jeye do amare, se nitigun ami no pale do, belok. No palele ami hengeri odong? Sombhob noi do. More judi mui hobor pange mor bajibar ole mor bhat lagibo. Te Jogot Guru Buddho holo, olo jolo bimole bhat nei heye guri bajok. Bajibo nahi olo jolo bimole? Bhat no hele bajibo nahi tumi more hona? Na tumi bajiba de belok? Bhat do ha lagibo. Scientifically hoda ho, bhattun hele na amar sin pachonor maddhome onora bidire amar iyot je jai, pakostoli je jai, ojom shokti baribo, erpore rome rome sirai sirai, rokte rokte je jai, je jai, brainot je jai, erpore do sinot amar heyegan active te do, amar ek ek, amar heartbeat choli do. Tarpore na ami jinda, tarpore na ami active te dong. Mejangot bhat hele rug bedi bek gomor. Dat no bangodon. Jogot Gurur Buddhor dat bangibak na no bangibak age pije hode more. Hoyek bojor pore tar dattun gege bangibak. Bana bangibak noi. Sam siddhi obo, taro siddhi obo. Bekkunor siddhi obo, bhai. Soyong Bhogoban Buddho pojjon mori jiyegoi. Sorry, mori jiyegoi hole do bhul obo. Bhogoban Buddho ei porinirbanot jiyegoi. Porinirban mane hi? Jiyucche se ar no ebe godi ar ek hodai. Bhogoban Buddho sin seyede amare, se buddhigan di jeyede. Je sogo songsarot ele dukke ek hodai. Punurbar, punurbar jonmo obe, jonmo obe, jonmo ole mrittu obo, mrittu ole jonmo obo. Ebare jonmo, mrittu poredi jonmo ole abar duk. Ei sidi se sidi, hengeri dangor om, iyen porane mager, ubun porane mager, iyen hebar porane mager, no pangor, tenga nei, gorot osanti, mok lone mok jaguluk. Osugot pocchung, osugot porinei tenga pojinei hospitalot gelung, rug bedi gore hotte, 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 gotte, gotte aro mori gelung. Ei se bar bar, bar bar jonmo mrittugan no obatte do Buddho amare se system-an di jeyede, se nitigani amare sikka di jeyede. Ebon ki judiyo jonmo oide oi, tobuo life-an hengerini suge santiye hadi pari, dugottun, dukkan homedi hiju na hiju ami hengeri ham guri pari. To se jinissan do amare di jeyede. Te ami hon podi, setto godagani amare Buddho already di jeye, tar porendi aro notun guri songjojon gurinei jini noi sini hitte lobong ami. Sei sidi. Sore o sore aro se dirgi A for apple, B for ball, ami ei sini mejangot bhat hele cancer gom oide, mejangot bhat hele ei jani hoi rog bedi gom oide, mejangot bhat hele honnala hora goda manuchun orot jei paron, goda manuchun sorgo podot jei paron, goda manuchun porinirbanot jei paron. Se desonani nahi sigibatte. Ar sini bicchej je ami morir. Theng dena jette ami sini bicchej je. Mui amok, belok. Mui tomattun at jor gurinei map sang. Tumi ekkana harap no bappo. Bile tomare ingsi gorongotte sin noi. Mui iyan hommai, more mui hommai. Mui hottoman osikkito ole, hottoman oggen ole, mui se jinissani bicchej jem. Indi te amare se hodagani hoi hoi, ba tomare se hodagani hoi hoi, te publicity gorer. Ei pare. Sidikke gotte gotte soyong Bhogoban Buddhore hoyekdin pore puri pele bagoi tumi. Bhogoban Buddho nange, Bhogoban Buddho, Gautam Bhogoban Buddho elode sibere pujjon tumi hoyekdin pore nang noi niba. Noi do, belok sini gom noi do. Hubun bicchej jebe, hubun no jebage. Logically solo, manye ajibak do amare. Ama Bhogoban Buddhor je nitigani age, te ek ekkan scientific dhormo, sinore ami bepode jebatte di no pari do. Amar borongso init protest gorana dorkar agede, je bhante, thik age, bhante dagire amar sroddha gora lagibo, karon sigun amar honna lora, sigun ek prokar mohapurush, tara geni manuj. Amare sele onek geni tara. To tarattun amar sikke lobar dorkar age. But tarattun judi, tara geni manuj, tara judi amare mane sikkamulok hoda jibatte jene osikkamulok hoda judi hon doi di oi, amare judi bepode judi tara amare porichalona goron de oi, jin right, se right-anore sinore no hoine sin dabe ragene, jin osotto, osottoganore judi sotto pode proman guribar san de oi, te ami hon pode adibong sekkene? Amar life hi obo in future? Belok mui amok, sotti mui amok, edikke dhoronor ek ekku je Bhogoban notun notun gurinei je abirbhuto odon ama Buddho dhormot. Mui sotti amok, ei ekkan din hoda hole aro 14 hoda ama no guri 14 hoda ebo. Ekkore tui no manoj, jogon no manoj, tui hi hotte re, omuk hotte, sidikke hobak ki. Mor bhai, mui tomare gyan dibar moto mor iye nei. Mui bana tomare request gorim, please, please belok, se jinissani bicchej no jeyo. Sini bicchej je nijore nije boga no baneyo. Nijore nije nijor ogganotar porichoy no diyo. Please. Mane, jinot hono logic nei belok. Jinot hono, mui ekjon Buddho dhormabolombi oine mui nijore nije proud feel gorong. Emon ekkan dhormabolombi jagat ami jonmo loyei, emon ekkan dhormot ami jonmo loyei, jinot pura pure dhormo je jinissan. Pure. Te sinore biswo dorbarot, biswo dorbarot prottek ek ekku manuj, tumi rini so, Buddho dhormogan ekkan jat, ekku jat, ekkan dej bad nedi, prottek deje deje, prottek jagai jagai, prottek manuje manuje, dhorme dhorme oi, alada dhormo obola manuj ok ar je hono jagat ok, Buddho dhormabolombi agon noi agon de. Karon sin ekkore pure prakritik and scientifically bigyan sommoto dhormo de, logic sommoto dhormo de. Jin golle tui loge loge proman pebe de ek hodai. Jemon ta mone goro mui tomare hong belok ei je boibo. Mui judi ibire judi lung marong, lung mara jebo. Karon iyottun mui teli dungor do, shokti iyot iye or do mor, motion or do iyot, oni noi? Proof age. Te Bhogoban Buddhor se ek ekku niti sini bekkani proof age. Te iyenor hi proof age te? Mejango guri bhat hele oro lab gorana, mejango guri bhat hele cancer ona, mejango guri bhat hele tor ek ekka rug bidi bek kiju gom obode. Ar ami bicchej je ekkore o ado sabor marir. Hudu agi ami, hudu agi belok. Hengerini ami Changma jatto ujedong. Laj gore parade. Gecchek laj gore parade. Sagor bhante dagi agon, Mizoramot ikko bhante age. Onek gom. juktisongoto hoda hoi, definitely tare mano tumi. Mane mui hom beyai de, sidikke manuchun mani pari ami. Hintu je dhormo gurubo te nijei bepode amare besikka de, se dhormo gurubor hodai hodai ami jini noi sini hitteo, hitte accept guribo? Tare borongso amar bujana dorkar bile bhante, sini noi, please, tui sini no hoj. Sini no hoine tui sothik pothe amare iye gor. Ami tottun gom sikka sei. Se jinissani bhantere hoi ekjono nei. Te ekkuno hole mui gom noi, dhorichi ekku mui judi hong noi, e Buddho no mane, te tui hobor paccho, hobor paccho, topossa gocche, hobor hi gocche. Ei jemon mui ekkunu jorot biji biji agong, thik age, mui hosto pangor. Te mui judi ikke mejangot batti dung sale mui ei jorot no bijilungon ne ai, joro no dulun de ayo. Gom thakko bekkune.